Lai thangni sangrang sal hora YTF ni hangkor yakso acho phangrajo jomate ni nogo bum khitar jamin koktuma kasawi phaikya patimung jompu jolani khumpiling para amchani koktuma a shala koktuma thunai rongni biskango kok shanani thangi okokna shawi khnarika YTF ni hangkor yakso acho phangrajo jomatia actually hambai chini joto media friends rongno mia hor thangnai দুই তারিখ হর থানায় মিয়া 9টা এবার 9টা 9:30 বিসিঙ্গ কাইসা আনি নগ কাইসা ঘটনা আংখা অম নির যতন সাইমানো ইলেকশন টাইম লগ বম হাইকে ইং ফাই বম হাইকে নো সেম মিয়া হর থানায়ও আর নগ তাইসা সিয়া নুগিয়া গেন গরি দক ফাই তাইসা নগ এটে খেফে বুম খিতা ফাইয়া অম ক্লিয়ার সাইমানো ইলেকশন টাইম সাও বুমরে Kita ekdom santi tongmasi cin elgawo cin area bisingo santi tong hotat jebro phaipilai haini hai mia tei waisa an nogo bum khitarei riklangkha khari thangka ombro tam proof khaina musu tam proof khaina musu bro chungno are ang nung haino motai bai ya kong nei mokol kaini khe takjak haisi anoro bjole mo tong ni rob jole mo tong saimano haifon omai khaimani omake nogo phai ate khaimani om belai khe chaya haisi uya kong kong beri himai rok si dagi jago cin parani borok tong dagi jangnai oro phai re phaimani nai tu kar nai si masono mi phiogia nio biang kharnai jung saimana si bo morok buni si oro bo borok orok kubului tong bo incident bo biang jaga thangi tong cin parani borok am kang ko siu haisi no phurung nai haisi haifo no please ang no request khayo oma ke kaisa nogo thangi attack khaimaro ekdom chaya obon sung bat khai nango because democracy tabon democracy walo jotono je hamjangono khaile yo haisi ani hamjangono ang khayani hamjangono nang khaidi hebono nogo thangai amake attack khaimano ke belai ke chai haisi mian ani am babo tong kirjagi thang haisi busas or an noga no chirai kli gnang tong je awasin khamo je ke marke awas per khamo kubin ja phung khanawi khang ko chirai rok tam khamo mia besok time rong khang hajar 9:20 9:20 PM kai besok rok khitar khana ma jaka bro bro mia kaisa no khita kalangkha tara hora kis ma khita khana kiru bro kiris ma khita phagena hai ke ba nogon phai ate khai pheben khamo bro yang get bu sojak ba phakchal ni simi bro khita kalangkha nge mo ekdom angke sajak li haisi ang ungjak liya oma ke bum ro khita lai mani kaisa no kaisa thanglai kaisa no kaisa thanglai ma khita lai ma please avoid khaidi ta khai bai chung haisi korok sapon chak rok ke dukh daman ke na malia ke chak to dukh malia tam ke oni 9:20 taka khaba joton nok bising tongmani mani ma chana somoi ung khaba joton nok bising tongmani mani jodi phataro tong hang ke gana gin tongmani khle om dukh mang khamo derok thaisin nukharna bom hai ke bising dajak manai rok moi wa bising point habi thang kaisi gam borong de har habang tam habi na ba nang hang ke bom no please hai rok violence kaisi solution ya isi peace love almost kaisa solution jotona hamjama bising tisi kubui tongkhasi am kuplai na hisi nini sinemu ang YTF district committee ni vice president Raju Jomatia